Incwadi yeNtshumayeli, isahluko sesi-5, iyafundeka. Gcina unyawo lwakho xeshikweni uya endlwini kaThixo. Ukusondela ukuba uve kulungile ngaphezulu kokunikela kwezidenge imibingelelo, ngokuba ukungazi kwazo kwenza izinto ezimbi. Musa ukungxama ngomlomo wakho, intliziyo yakho ingaphangi ikhuphe ilizwi phambi koThixo. Ngokuba uThixo usemazulwini, ke wena usehlabathini. Ngenxa yoko amazwi akho makabe mancinane, ngokuba ukuphupha kuza ngobuninzi kwemicimbi, nelizwi lezidenge liza ngobuninzi bentetho. Xeshikweni uthe wabhambathisa isibhambathiso kuThixo, musa ukuzekelela ukusizalisa, ngokuba asinanzwa isidenge. Loo nto uyibhambathisileyo yizalise. Kulungile ukuba ungabhambathisi kunokuba ubhambathise ungazalisi. Musa ukuwuvumela umlomo wakho ukuba uyonise inyama yakho. Ungatsho phambi komthunywa kaThixo ukuthi ibikukulahleka. Yini na ukuba uThixo abe noburhalarhume ngelizwi lakho, asonakalise isenzo sesandla sakho? Ngokuba ubuninzi bamaphupha namazwi maninzi amampunge, ke yoyika uThixo. Ukuba uthe wakubona ukucudiswa kwehlwempu nokuhluthwa kusesikweni nobulungisa elizweni, musa ukumangaliswa yiloo nto, ngokuba oyena uphakamileyo ukhangele phezulu kophakamileyo. Kukho abaphakamileyo naphezulu kwabo. Ilungelo lelizwe entweni yonke nguKumkani onyamekela umhlaba. Othanda isilivere akaneliswa yisilivere, nalowo uthanda intabalala akangenelwa nto. Kwanaloo nto ingamampunge. Ekwandeni kwezinto ezilungileyo bayanda abazidlayo zona, abe umninizo enempumelelo eyini na, ingekuko ukwanela ukuzibona ngamehlo. Bumnandi ubuthongo bosebenzayo, nokuba incinci nokuba ininzi into ayidlayo. Ke intabalala yesityebi ayisivumeli ukuba silale ubuthongo. Kukho ububi obusisifo endibubonileyo phantsi kwelanga, ukuthi ubutyebi obugcinelwe umninibo bube nobubi kuye. Obo butyebi butshabalala ngento embi. Uzala umnyana engenanto nento esandleni sakhe. Njengokuba waphuma esizalweni sonina eze, uyakubuya emke njengokuba weza enjalo. Angathabathi nento nemigudu yakhe, angayiphathayo ngesandla sakhe. Kwanale nto bububi obusisifo, ukuba aye kumka kanye kwanjengoko weza engako. Unalo lungelo lini na ke owophukela umoya? Kananjalo iimini zakhe zonke uzidlela emnyameni, enengqumbo enkulu nesifo noburhalarhume. Nantsi into endiyibonileyo mna. Ilungile, intle into yokuthi umntu adle asele abone okulungileyo nemigudu yakhe yonke ephuka yiyo phantsi kwelanga. Ngokwenani lemihla yobomi bakhe amnikileyo uThixo, ngokuba kusisabelo sakhe oko, kananjalo wonke umntu athe uThixo wamnika ubutyebi nokuqweba, wamnika negunya lokudla kubo, athabathe isabelo sakhe avuye emigudwini yakhe. Sisipho sikaThixo eso, ngokuba akayikhumbuli kakhulu imihla yobomi bakhe, ngokuba uThixo eluphendula uvuyo lwentliziyo yakhe.